Antes de comenzar a narrar mis anécdotas más deliciosas, déjame aclararte algo pequeño, humano. En este canal, somos los depredadores los que contamos las historias de terror, así que no esperes piedad en mi relato. La primera vez que la escuché fue una noche de luna plateada, cuando el viento mecía los árboles con un susurro de hojas secas. Ella estaba allí, en el balcón de su vieja casa de piedra, con el cabello castaño ondeando como seda bajo la claridad tenue. Sus labios se entreabrieron, y entonces cantó. Dioses antiguos, qué voz. No era el canto de una sirena, destinado a engañar y arrastrar a los hombres a su perdición. No, era algo más puro, más humano, una melodía triste, como si supiera que, en algún lugar de la oscuridad, alguien la escuchaba con hambre. Y vaya que tenía hambre. Durante semanas me convertí en una sombra más entre los árboles, observándola. Sabía su rutina. A las 9 de la noche, después de cenar, abría las ventanas de par en par, inhalaba el aire nocturno y entonaba esas dulces notas que hacían que hasta mi corazón muerto latiera con nostalgia. A veces cerraba los ojos mientras cantaba, como si se perdiera en su propio mundo. Qué ingenua, porque este mundo no era suyo, era mío, y pronto lo entendería. Decidí que era hora de presentarme, no como el monstruo que soy, no aún. Me transformé en una figura más amable, más tentadora. Un extranjero de paso, perdido en el pueblo, atraído por su voz. Me acerqué a su casa, justo cuando terminaba su canción. Ella me vio desde el balcón, sobresaltada al principio, pero mi sonrisa cuidadosamente calculada la tranquilizó. Disculpe, dije con una voz que sabía seductora. Su voz es magnífica. No pude evitar detenerme. Ella sonrió, ruborizándose. Tan mortal, tan frágil. Gracias, respondió. No suelo tener público. Pues es una lástima, musité. El mundo debería escucharte. Esa noche hablamos. Me invitó a pasar, aunque no era sabio dejar entrar a un extraño. Pero los humanos siempre cometen el mismo error. Confían, creen en la bondad. Yo solo creía en la sangre. Volví la noche siguiente, y la otra, y otra más. Cada vez me acercaba, un poco más. Cada vez mi presencia se volvía más familiar, más necesaria para ella. ¿Nunca te preguntaste qué soy?, le susurré una vez, mientras ella cantaba para mí, como si fuera su único espectador. No, respondió, inocente. Solo me importa que me escuches. Ay, pequeña cantante, si supieras. Llegó la noche en que decidí que era hora. Había jugado con su confianza, con su arte, con su alma. Pero ahora necesitaba más. Cántame algo nuevo, le pedí, mis ojos brillando con un fulgor rojizo que ella no notó. Ella asintió, emocionada, y comenzó una melodía que nunca antes había entonado. Una canción triste, de amores perdidos y noches eternas. Perfecta para su despedida. Me acerqué lentamente, mientras su voz llenaba la habitación. Mis dedos, fríos como el mármol de una tumba, se deslizaron por su cuello. Ella cerró los ojos, perdida en la música, sin sentir el peligro hasta que fue demasiado tarde. Qué hermosa última canción, murmuré contra su piel. Sus ojos se abrieron, llenos de terror, cuando sintió mis colmillos. Quiso gritar, pero mi mano se cerró sobre su boca, ahogando su voz para siempre. La melodía se interrumpió, y en su lugar, solo se escuchó el sonido de su sangre cayendo sobre el suelo de madera, golpeando al ritmo de lo que alguna vez fue su corazón. Ahora, cuando paso por su casa, a veces creo escuchar su voz en el viento. Pero solo es el eco de mi propia sed, recordándome lo deliciosa que fue. Porque los artistas como ella nunca deberían dejar de cantar. Pero yo soy egoísta. Prefiero beber su música. Oye, humano, si te está
gustando esto, porque no vas y te suscribes. Y de paso, me regalas un like. Todavía es gratis para ti, además. Creo que no te gustaría que te visitara una de estas noches por desobediente, ¿verdad? Los humanos coleccionan cosas absurdas. Sellos postales, monedas antiguas, muñecas de porcelana. Patético. Yo colecciono algo mucho más valioso. Almas. ¿Y él? El señor Alistair Beldren sería la pieza más exquisita de mi colección. La primera vez que lo vi fue en una subasta de antigüedades en Londres. Alto, de cabello plateado y ojos que brillaban con la avaricia del cazador de reliquias. Pagó una fortuna por un espejo veneciano del siglo XVII, corroído por el tiempo. Qué irónico, porque ese espejo era mío. Lo seguí hasta su mansión victoriana, repleta de artefactos macabros, máscaras funerarias egipcias, dagas ceremoniales, manchadas de óxido y algo más oscuro, incluso un ataúd infantil, que emitía un llanto fantasmal cuando la luna estaba llena. Un coleccionista después de mi propio corazón negro, pero su mayor error fue colgar mi espejo en su estudio privado. Durante semanas, lo observé desde el otro lado del cristal. Él se miraba cada noche, ajustando su corbata de seda, sin notar que a veces su reflejo parpadeaba un segundo después. Hasta que una madrugada, mientras inspeccionaba una nueva adquisición, un relicario lleno de dientes humanos, me vio. ¿Quién?, tartamudeó retrocediendo. Desde dentro del espejo, le sonreí. Mis colmillos brillaron bajo la luz de las velas. Soy tu mejor adquisición, susurré. Y tu última. Alistair no era un hombre fácil de asustar. Arrancó el espejo de la pared y lo encerró en el sótano entre cajas polvorientas, como si eso pudiera detenerme. Esperé. Las noches pasaron. Sus sirvientes comenzaron a desaparecer. Primero la doncella, cuyo cuerpo encontraron dentro de un armario chino, vaciado de sangre. Luego el mayordomo, colgado boca abajo como un murciélago en la biblioteca. Alistair bebió brandy hasta vomitar, convencido de que estaba maldito. Oh, pero apenas comenzaba. Una noche, el espejo apareció de nuevo en su estudio. Enmarcado en plata y seda negra, Alistair gritó, rompiéndolo con un candelabro. «¡No puedes hacerme esto!», aulló. Los fragmentos cayeron al suelo, y entonces, cientos de mis reflejos lo miraron desde cada pedazo roto. «Ya lo hice», respondieron todas mis voces a la vez. Lo arrastré a mi reino, un laberinto infinito de cristal y oscuridad, donde cada espejo mostraba una de mis víctimas. Mujeres con bocas cosidas, niños con ojos vacíos, hombres convertidos en estatuas de cera derretida, todos gritando en silencio. Alistair forcejeó, pero sus manos solo encontraron su propio reflejo, envejeciendo décadas en segundos. ¿Qué eres?, jadeó. El coleccionista definitivo, dije, mientras mis garras lo levantaban hacia el espejo principal. Y acabas de entrar en mi vitrina. Su piel se tornó fría como el vidrio. Sus pupilas se dilataron hasta volverse pozos negros. Cuando intentó gritar, su boca se selló en un mudo aullido. Ahora, Alistair Beldren vive en mi galería. A veces, cuando la luna brilla a través de los cristales, sus dedos se estiran hacia el mundo de los vivos, arañando la superficie. Inútil, porque en mi colección nadie se jubila. El calor del verano los hace tan descuidados. Ventanas abiertas de par en par, persianas subidas, piel expuesta bajo el resplandor de la luna, como si la noche no tuviera dientes. Pero yo sí. La vi por primera vez desde el bosque que rodeaba su casa de campo.
una cabaña de madera con grandes ventanales, iluminada como una linterna en la oscuridad. Fitzgerald Monroe, según las cartas sobre su escritorio. Un novelista de mediana edad que buscaba inspiración lejos de la ciudad. Qué curioso. Yo también estaba inspirado esa noche. Durante 3 lunas lo observé. Su rutina era casi poética en su monotonía. A las 9 de la noche abría todas las ventanas, maldiciendo el calor sofocante. A las 11 se servía un whisky, solo, y se sentaba a escribir frente al ventanal. Y sobre la 1 se dormía en el sillón, con el cuello expuesto y la boca entreabierta, como un festín con etiqueta de "cómeme". El 4 de agosto hizo tanto calor que dejó la ventana del estudio completamente abierta. Ni siquiera un mosquitero. Solo cortinas de lino que ondeaban como fantasmas ebrios. Desde el jardín conté sus respiraciones. 1, 2, 3, hasta que su ritmo se volvió profundo y lento. Entonces salté. Mis pies no hicieron ruido al posarse sobre las tablas de pino. El aire olía a papel viejo, alcohol barato y sudor humano. Delicioso. Me incliné sobre su sillón, dejando que mi aliento helado le rozara la nuca. Fitzgerald se removió en sueños. No, Margaret, murmuró. Sonreí. Qué triste soñar con un amor perdido cuando la muerte te respira en el cuello. Mis dientes ya rozaban su piel cuando lo sintió. El instinto animal que todos llevan dentro, ese que grita, ¡huye!, incluso cuando el cerebro aún no entiende el peligro. Sus ojos se abrieron de golpe. Mi mano se cerró sobre su boca antes de que terminara la palabra. «Shh», susurré, dejando que mis ojos rojos brillaran en la oscuridad. Aceptaste mi invitación cuando dejaste la ventana abierta, escritor. Su cuerpo se puso rígido. Sentí el pánico recorrer sus venas antes que la sangre, ese cóctel embriagador de adrenalina y desesperación. Apreté mis dedos más fuerte cuando intentó gritar. Tus personajes mueren de formas interesantes en tus libros. ¿Cómo te gustaría morir a ti? Sus pupilas se dilataron. Oh, ese momento, cuando comprenden que no es un sueño. Con mi mano libre, aparté su camisa del cuello. Veamos, musité fingiendo considerar. ¿Arteria carótida? Demasiado rápido. ¿Yugular? Quizá, pero quiero que dure. Finalmente lamí una vena en su muñeca. Aquí, así podrás seguir escribiendo hasta la última gota. El primer sorbo fue éxtasis puro, sangre caliente mezclada con whisky de Malta y el amargor de su terror. Él pataleó, pero ya estaba demasiado débil. Mis venas absorbían su vida mientras sus dedos se aferraban al manuscrito sobre la mesa, manchando las páginas de rojo. Irónico. Ahora sí tenía una historia que contar. Cuando terminé, su cuerpo ya era solo un saco de piel pálida. Lo acomodé cuidadosamente en el sillón, colocando la pluma entre sus dedos. Desde la ventana, el amanecer teñía el cielo de rosa pálido. Gracias por la hospitalidad, susurré al oído de su cadáver antes de volverme hacia el bosque. La próxima vez, cierra la ventana. Los humanos llaman niebla a ese velo gris que se arrastra por los parques de madrugada. Qué nombre tan pobre para mi piel. Daniel Carter, 28 años, corredor nocturno. Auriculares bombeando ritmos electrónicos que ahogaban el sonido de mis pasos y los susurros que llevé hasta su nuca. Lo observé durante 5 noches seguidas, siempre la misma ruta. A las 11 de la noche, salía de su apartamento en River Heights. A las 11:30, cruzaba el puente de hierro. Y a las 11:45, ingresaba al Parque Montgomery, donde las farolas se espaciaban cada 50 metros de oscuridad, tentadora. La noche del jueves me volví más denso. Mis gotas se condensaron en su nuca mientras corría. ¿Lluvia?
murmuró limpiándose el sudor con un gesto irritado. No, pequeño corredor. Es mi saliva. El viernes fui más audaz. Tomé forma humana por 3 segundos exactos bajo la farola 12. Daniel frenó en seco, arrancándose los auriculares. ¿Hola? Su voz tembló apenas. Me disolví en la brisa antes de que su teléfono pudiera iluminar mi sonrisa. El sábado, la luna era un ojo amarillo entre nubes. Cuando pasó junto al estanque, hice que la niebla rodeara su cuerpo en espirales perfectas. ¡Qué raro!, rió nervioso, grabando un video para Instagram. Parece humo de... Su voz murió cuando mis gotas formaron palabras sobre su piel. ¡Corre! Daniel echó a correr. Sus zapatillas golpeaban el asfalto con el ritmo acelerado de su corazón. Yo lo seguí como un río de sombras, dejando que me rozara los dedos sin llegar a atraparme. Cuando miró atrás, le mostré 10 siluetas idénticas a la suya corriendo, en todas direcciones. «Esto no es posible», aulló cayendo de rodillas. Me solidifiqué lentamente, garras de vapor en su hombro, ojos rojos flotando a la altura del suyo, boca completa con 72 dientes prestados de mis víctimas anteriores. «Los humanos», susurré mientras mis gotas entraban en su boca abierta, «deberían temer más la humedad que la oscuridad». Mis gotas se volvieron cuchillas dentro de sus pulmones. Daniel se retorció en el suelo mientras yo extraje el agua de sus células y bebí directamente de sus lágrimas convertidas en sal. Su cuerpo se arqueó en un espasmo final cuando absorbí el último mililitro de humedad de sus córneas. Los paseantes encontraron un cadáver perfectamente disecado, sus auriculares aún funcionando y en la pantalla del teléfono, mi selfie tomada desde dentro de sus pupilas secas. El forense diagnosticó deshidratación aguda inexplicable, pero yo sé la verdad. La ciudad nunca duerme, pero en la medianoche se vuelve mía. El aire huele a asfalto mojado y a miedo humano, un perfume que me guía como un faro. Anoche, en los callejones del barrio viejo, donde las farolas parpadean y los gatos huyen de mi sombra, encontré mi presa. No fue casualidad, nunca lo es. Los oigo antes de verlos, el latido acelerado, el jadeo nervioso, el crujir de sus pasos torpes. Los humanos son tan predecibles, tan frágiles. Ayer, cerca de la 1, me deslizaba entre las paredes húmedas de un callejón detrás de la calle Salazar. El neón de un bar cercano teñía el suelo de rojo, como sangre diluida. Escuché su risa. Primero, una chica joven, quizás de 20 y tantos, con tacones que resonaban como un tambor en mi cabeza. Iba sola, teléfono en mano, enviando mensajes mientras tarareaba una canción pop. Perfecta. La seguí, invisible, mis pasos mudos como el viento. Mi aliento, frío y eterno, se mezclaba con la niebla que subía de las alcantarillas. Ella no me sintió, no al principio. Me gusta jugar con ellos. No es solo la sangre, es el terror, el momento en que se dan cuenta de que no están solos. Me acerqué lo suficiente para que mi sombra rozara la suya en la pared. Giró la cabeza, confundida, pero no me vio. Estaba a centímetros, mis ojos brillando en la penumbra, mi sonrisa oculta. Susurré su nombre, lo leí en su teléfono. Clara. Y su cuerpo se tensó. El teléfono cayó al suelo, la pantalla se quebró. ¿Quién está ahí? Su voz temblaba, y yo bebí ese miedo como si ya hubiera hundido mis colmillos en su cuello. Corrí, no como humano, sino como lo que soy, un borrón en la noche. Me planté frente a ella, al final del callejón, donde la luz no llegaba. Clara tropezó, su respiración era un caos. Por favor, no, suplicó, sin saber qué temía. Me acerqué, lento, dejando que el eco de mis botas resonara como un reloj marcando su fin. Mis ojos, rojos como el infierno,
La atraparon. No grité, no rugí, solo susurré otra vez, mi voz como hielo. Corre, y corrió. La perseguí, no porque necesitara alcanzarla, podría haberla tomado en un segundo, sino porque el pánico la hace más dulce. Zigzagueó entre contenedores, llorando, gritando por ayuda que nunca llegaría. El callejón era mi reino, y yo, su rey sin corona. La dejé llegar a la esquina, donde pensó que escaparía, y entonces aparecí frente a ella, inmóvil, mi capa ondeando como un espectro. Su grito se ahogó cuando la tomé por los hombros, mi fuerza inhumana, inmovilizándola. Sus ojos vidriosos de terror me suplicaban. «Shh», dije, mi aliento helado en su mejilla. «No dolerá mucho». Mis colmillos perforaron su piel, y la sangre, cálida, viva, llenó mi boca. Su pulso se desvanecía bajo mis labios, y con él, su miedo. La dejé allí, en el suelo, viva pero marcada, con mi susurro en su mente para siempre. Nadie creería a su historia. Nadie me busca en serio. La ciudad es mía. Y cada noche, en estos callejones, el susurro regresa. ¿Escuchas? Soy yo, y estoy hambriento. La ciudad es un lienzo de luces y sombras, pero yo soy la oscuridad que se mueve entre ellas. Anoche, en el corazón del barrio de San Telmo, donde los bares vomitan risas y los faroles tiemblan con el viento, cacé. No busco sangre por hambre, es el juego, el terror que destilan los humanos cuando saben que algo los observa. Lo siento en el aire, en el cambio de sus pasos, en el sudor que les traiciona. Anoche, el barrio tembló porque yo lo quise. Eran las 2 de la madrugada, y la calle estaba viva, pero frágil. Me movía por los tejados, mis botas apenas rozando las tejas rotas, mis ojos escaneando la multitud. Entonces lo vi. Un hombre, unos 30 años, traje arrugado, olor a whisky y arrogancia. Caminaba solo, hablando por teléfono, riendo con esa confianza que me encanta destrozar. Lo elegí no por su sangre, sino por la forma en que se pavoneaba, como si la noche le perteneciera. Error, la noche es mía. Bajé al asfalto, silencioso, mi figura fundida con las sombras de los edificios. El viento llevaba mi presencia. Apagué una farola con un pensamiento, y la calle se oscureció. Él lo notó. Su risa se cortó, pero siguió caminando. Más rápido. Lo seguí, dejando que mis pasos resonaran justo fuera de su ritmo, un eco que lo desorientaba. Giró la cabeza, buscando, pero no me vio. Estaba detrás, a su lado, delante. Soy la sombra que no puedes atrapar. En un callejón estrecho, donde los grafitis sangran en las paredes. Lo acorralé. Hice crujir un cristal bajo mi bota, y él se detuvo, el teléfono resbalando de su mano. ¿Quién anda ahí?, gritó, su voz quebrándose. No respondí. El silencio es mi arma más afilada. Me deslicé tras un contenedor, dejando que viera solo un destello de mi capa, negra como la muerte. Su respiración se volvió un jadeo, y el olor de su miedo era un licor que me embriagaba. Corrió, tropezando con una botella rota, y yo lo dejé creer que escapaba. Aparecí frente a él, al final del callejón, mi silueta recortada contra la luna. No soy alto, pero mi presencia lo aplastó. Sus ojos se abrieron, y el grito se le atoró en la garganta. No, no eres real, balbuceó, retrocediendo. Sonreí, mis colmillos brillando como cuchillos. No, susurré, mi voz un veneno que se deslizó en su mente. Di un paso, y él cayó de rodillas, suplicando a un Dios que no escucha en mi territorio. No lo toqué, no aún. Quería que el terror lo consumiera.
Hice que las sombras se movieran, que las paredes parecieran cerrarse. Un murmullo salió de mi garganta, un cántico antiguo que heló el aire. Él lloraba, su traje empapado de sudor, su corazón latiendo tan fuerte que casi lo saboreaba. Entonces, lo tomé. Mis dedos, fríos como el mármol, agarraron su barbilla, forzándolo a mirarme. Sus ojos, vidriosos, reflejaban mi rostro, pálido, eterno, hambriento. «Mírame», ordené, y obedeció. Mis colmillos encontraron su cuello, y la sangre fluyó, caliente, salada, viva. Lo dejé vivo, apenas, tirado en el asfalto, con el eco de mi risa en su cabeza. Nadie creería su historia de un monstruo en San Telmo. La policía hablaría de asalto, de alucinaciones. Pero el barrio sabe. Lo sienten en los huesos cuando pasa la medianoche. Las sombras se mueven, y yo estoy ahí, acechando, susurrando. La próxima vez que camines por estas calles, escucha. Si el aire se enfría y los faroles parpadean, corre, porque yo estoy cazando, y tú podrías ser el siguiente. La ciudad respira, pero en la plaza vieja, donde los bancos crujen y los árboles murmuran secretos, el aire se detiene. Anoche, bajo una luna que parecía sangrar, cacé. No es la sangre lo que me llama, aunque la necesito. Es el miedo. Ese instante en que el alma humana se quiebra. Soy un vampiro, eterno, y la plaza es mi santuario, un lugar donde los vivos vienen a perderse. Anoche, alguien lo hizo. Eran las 3 de la madrugada, y la plaza estaba desierta, salvo por él. Un chico, quizás de 25, sentado en un banco, auriculares puestos, mirando su teléfono como si el mundo no existiera. Lo observé, mi cuerpo inmóvil, mi aliento helado mezclándose con la niebla. Su música era alta, un ritmo que ahogaba el silencio, pero no a mí. Sentí su pulso, constante, ignorante. Lo elegí porque estaba solo, porque parecía no temer a la noche. Grave error. Me moví como un susurro, deslizándome entre los árboles. La plaza, con sus adoquines rotos y farolas moribundas, era mi tablero de ajedrez. Apagué una luz con un pensamiento, y la penumbra lo envolvió. Él levantó la vista, frunciendo el ceño, pero no se movió. Volví a moverme, más cerca, dejando que el crujido de una rama lo alertara. Quitó sus auriculares, y el silencio de la plaza lo golpeó como un martillo. «¿Hola?», dijo, su voz temblando. No respondí. El silencio es mi primer mordisco. Caminé a su alrededor, invisible, mis botas rozando apenas el suelo. Hice que la brisa llevara un frío antinatural, y vi cómo se estremecía, mirando a los lados. Su teléfono cayó al banco, olvidado. Me encanta ese momento, cuando la realidad se agrieta y el instinto les grita que corran. Pero él no corrió, se quedó, buscando en la oscuridad, y yo dejé que viera un destello de mis ojos, rojos como brasas, desde la sombra. «¿Qué mierda?», murmuró, retrocediendo. Sonreí, aunque no podía verme. Entonces jugué. Hice que las sombras bailaran, que los árboles parecieran inclinarse. Un cuervo graznó, y él saltó, su corazón acelerándose. Lo sentí, un tambor que me llamaba. Me materialicé detrás de él, tan cerca que mi aliento heló su nuca. Giró, pero ya no estaba ahí. Reí, un sonido bajo, inhumano, que resonó en la plaza como un eco del infierno. Corrió entonces, hacia el centro, donde una fuente seca parecía un mausoleo. Lo seguí, lento, dejando que mis pasos resonaran, que mi capa rozara los adoquines como un susurro de muerte. Lo acorralé contra la fuente. Aparecí frente a él, mi rostro pálido emergiendo de la niebla. Sus ojos se abrieron, y el grito se le atoró.
Por favor, no sé qué quieres, balbuceó, cayendo de rodillas. Lo miré, mis colmillos brillando bajo la luna. Tu miedo. Mi voz como un cuchillo de hielo. Lo tomé por el cuello, mi fuerza inhumana levantándolo como a una marioneta. Sus manos arañaron el aire. Su respiración era un caos. Clavé mis colmillos en su arteria, y la sangre fluyó, cálida, dulce, cargada de su terror. Su último latido vibró contra mis labios, un adiós silencioso. Lo dejé allí, vivo pero roto, con los ojos vidriosos y mi marca en su cuello. Nadie creería su historia de un monstruo en la plaza. Dirían que fue un sueño, un colapso. Pero la plaza sabe, los árboles lo susurran, las sombras lo recuerdan. Camino estas calles cada noche y el frío que sientes, el crujido que no explicas, soy yo. La próxima vez que pases por una plaza silenciosa, no mires atrás. Estoy ahí y mi hambre nunca duerme. Soy un vampiro, una sombra eterna, y el brillo de los carteles no me detiene. Al contrario, me atrae. Los humanos se sienten seguros bajo esas luces, pero no lo están. No de mí. Anoche, hice que una de ellos lo descubriera. Eran las 2:30 de la madrugada, y la avenida pulsaba con música y risas. Me deslizaba entre la multitud, invisible, mi presencia un escalofrío que achacaban al viento. Desde un tejado, observé a mi presa. Una mujer, unos 30 años, con un vestido rojo que gritaba confianza. Bailaba en la acera, riendo con sus amigas, despreocupada. La elegí porque su vitalidad era un desafío. Quería apagarla, saborear cómo su risa se convertía en terror. Su nombre era Lucía. Bajé al asfalto, mi capa ondeando, como humo líquido. Las luces de neón pintaban mi piel pálida de azul y rosa, pero nadie me veía. Me movía entre ellos, un depredador en su selva. Hice que un letrero parpadeara, un fallo que nadie notó salvo ella. Lucía frunció el ceño, mirando hacia arriba, y yo aproveché para susurrar su nombre desde la sombra. Se detuvo, su risa, cortada como con un cuchillo. ¿Qué fue eso?, preguntó a sus amigas, pero ellas no oyeron nada. El miedo ya estaba en sus ojos, y lo bebí como un trago amargo. La seguí cuando se separó del grupo, diciendo que necesitaba aire. Caminó hacia un callejón lateral, donde los neones se diluían en penumbra. Mis pasos eran silenciosos, pero dejé que una lata rodara, un sonido que la hizo girar. ¿Quién está ahí?, gritó, su voz temblando. No respondí. Me encanta ese instante en que dudan de su cordura. Me deslicé tras un contenedor, dejando que viera un destello de mis ojos, rojos como el infierno, brillando en la oscuridad. Soltó un jadeo y corrió, sus tacones resonando como un reloj marcando su final. La dejé avanzar, creyendo que escapaba. Corría hacia la avenida, hacia la luz, pero yo soy más rápido que la esperanza. Aparecí frente a ella, al final del Limousine callejón, mi silueta recortada contra un cartel de neón que decía Paraíso. La ironía me hizo sonreír. No, no es posible, balbuceó retrocediendo. Mis colmillos relucieron, y mi voz, fría como la muerte, cortó el aire. Corre, Lucía. Lo hizo, pero no había escapatoria. La ciudad es mi coto de caza. La acorralé contra una pared, donde el neón rojo pintaba su rostro de sangre. Su corazón latía tan fuerte que lo sentía en mis huesos. Por favor, déjame ir, suplicó, lágrimas corriendo por sus mejillas. La miré, mis ojos perforando los suyos, y susurré: el miedo te hace hermosa. La tomé por los hombros, mi fuerza inhumana inmovilizándola. Sus gritos se ahogaron cuando mis colmillos encontraron su cuello. La sangre, cálida, cargada de su pánico, llenó mi boca.
Bebí hasta que su pulso se debilitó, hasta que su lucha se convirtió en un suspiro. La dejé viva, desplomada, con mi marca en su piel y mi mirada grabada en su alma. Si caminas bajo el neón y sientes un frío que no explica el viento, no mires atrás. Estoy vigilando, y mis ojos nunca se cierran. Soy un vampiro, un depredador eterno, y la desolación es mi hogar. El miedo de los humanos es mi alimento, más que su sangre, y anoche lo saboreé hasta saciarme. Era pasada la medianoche, cerca de la 1, cuando llegué a la estación. El lugar está muerto, con ventanas rotas y grafitis que sangran en las paredes. Me movía entre las sombras, mis botas flotando sobre el suelo cubierto de polvo y cristales. Entonces lo sentí. Un latido, rápido, nervioso. Un chico, apenas mayor de edad, exploraba la estación con una linterna. Llevaba una mochila, probablemente un vándalo o un curioso buscando historias. Lo elegí porque estaba solo, porque su valentía era una mentira frágil. Me deslicé por el andén, mi presencia un frío que empañó el aire. Hice que una puerta crujiera, un sonido que cortó su silbido despreocupado. Su linterna giró, iluminando, nada más que sombras. «¿Hola?», dijo, su voz traicionando el miedo que intentaba ocultar. No respondí. Me moví a su alrededor, dejando que el eco de mis pasos lo envolviera. Apagué su linterna con un pensamiento, y la oscuridad lo tragó. Soltó un grito ahogado, y el sabor de su pánico comenzó a llenarme. Me materialicé a lo lejos, en el borde de un vagón destrozado, dejando que viera mi silueta, alta y negra, con ojos que brillaban como brasas. «¿Qué carajo eres?», gritó, retrocediendo. Reí, un sonido grave que resonó en los muros de la estación como un lamento. Corrió, tropezando con un riel, su linterna rodando por el suelo. Lo seguí, lento, dejando que el crujir de mis botas marcara cada segundo de su terror. La estación era mi dominio, y él, mi presa. Se metió en un pasillo subterráneo, donde el moho apestaba y el agua goteaba como un reloj roto. Hice que las luces parpadearan, aunque llevaban años muertas. Su respiración era un caos, su linterna inútil contra mí. Me deslicé tras él, susurrando su nombre. Mateo. Se detuvo, girando, y ahí estaba yo, frente a él. Mi rostro, pálido, emergiendo de la penumbra. Sus ojos se abrieron, y el grito se le atoró. «No, no eres real», balbuceó, su mochila cayendo al suelo. «¿No?», respondí, mi voz un cuchillo de hielo. «Entonces, corre». Lo hizo, pero los pasillos eran un laberinto, y yo conocía cada rincón. Aparecí en cada esquina, mi capa ondeando como un espectro, mis colmillos reluciendo bajo un rayo de luna que se colaba por una grieta. Lo acorralé en una sala de máquinas, donde el óxido y el silencio eran mi coro. «Por favor, déjame ir», suplicó, lágrimas mezclándose con el polvo en su cara. Lo tomé por el cuello, mi fuerza, inhumana levantándolo. Sus manos arañaron el aire, pero mis ojos lo atraparon, rojos, eternos. «Tu miedo es delicioso», susurré, y hundí mis colmillos en su arteria. La sangre fluyó, caliente, cargada de su terror, un néctar que me llenó. Lo dejé vivo, temblando, con mi marca en su piel y mi risa en su mente. Si pasas por un lugar olvidado y sientes un frío que no explica el viento, no mires atrás. Estoy ahí, saboreando tu miedo, y siempre tengo hambre. Gracias por quedarte hasta el final. Si te gustaron mis relatos, por aquí te dejo unos que están iguales o más aterradores que estos. Échale un vistazo.